Ресейге гастрольдік сапармен баруға тиісті Элтон Джон аталмыш елге жете алмай қалған. Бұл жағдайға 66 жастағы өнер иесінің соқыр ішек сырқатымен ауруханаға түсуі себеп болып отыр. Десек те жаздың соңғы айында отан сәтті түрде өткізген әнші күз мезгілінде сахнаға қайта оралады. Айтпақшы, өнер иесі тілшілер қауымына денсаулығына байланысты бар ақпаратты ашып айтпаған. Шетелдік бақ құралдарының сөзіне сенсек, әншінің халі айтарлықтай жақсы болмаған. Тіпті Элтон отау жасау барысында бір өлімнен аман қалған екен. Оған себеп күндіз-түні тыңбай еңбектеніп дерттің асқындырып алуы. Элтон Джонның пайымдауынша соңғы уақытта ол өзінің ауырып жүргенін білген. Десек те оған аса мән бермей 9 концерт өткізіпті. Сірә аурудың батпаңдап кіріп мысқылдап шығатынын британдық әнші ескермесе керек.